pertama kita dapat buku ininya, cara-caranya dulu. Dan ini tabungannya. Lalu kita dapat uang mainannya. Ada kainnya. Ada kartu ATM-nya. Yap. Yuk kita mainin guys. Yuk, langsung aja kita mainin. Let's get started. So, oke. Yang pertama caranya itu masukkan kartu ATM. Terus ketik sandinya. Habis ketik sandi, kita Masukin uang. enter. Habis itu kalau kalian mau nabung uang kertas, tabung pertama kalian pencet AC. Aku mau pencet AC. Pencet AC. Masih dipencet AC. Nih. Masih dipencet Terus AC. kita masukin uang berapa? 20.000. Pencet 20. Bukan ini. Ya udah. 100.000. Sudah masuk. Yeay. Itu dulu sih. Enter. Habis itu masukin koinnya. Nanti dia mendeteksi sendiri. Tuh ada 500 uang. Nih, misalnya kita masukin uang 200. Masukin. Wah, Nabung mak. makan dulu yuk, mak goreng tahu dulu. Apa yang beneran Tuh. Iya, kecilangan itu kan ada. Selesai. Kalau misalnya mau ngeluarin, tinggal pencet sini. Habis itu kalian pencet berapa puluh, lalu pencet ini lagi. Oh, kalian kita pencet sandinya dulu ya. Lalu kita Aku baru mau nabung. ntar dulu kita keluarin dulu uangnya. Tujuh lah. Oke, open. Tuh. Ulang karena tadi itu salah. So ya, jadi pertama kita pencet ini. Sebentar ini. 78. Pencet lagi. Ini udah ada open. Jadi uangnya di sini ada 100. Ini yang receh dan ini yang uangnya. So ya, dadah. See you on the next video. Bye.